Asia Bukwede nomor 125 ayat sada sahar rodi tolu. Mari hite-hite guar ni bata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di perbadia, nato mo palangi dohot tanoon. Amen. Sa itong do mamerengi matakku tu Jehova, ay bana do manginet patu siyan jorgong, sa do pakko maaw, jala asiro hamdiaw, ay pujung jala nadangol doaw. Horo ale Jehova dihalungut rohaku, ale de batakku marhaposat tu horo au, sayunang paila au. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay akka ulaon ni sibolis. Sa padungo mahami marhite-hite todim na badiay, asa nagtarpede mahami di bagasad dosa, alaya sa monang hami sa rodi ujung, jala asa mardami hami sa leleng di tanoon, pay masahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jehovah, Roha, Roha,
tangihon ma patik ni debata ima patik perjolo saharodi patik pasapuluhon. Patik perjolo ahudo Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tuangaon rodi na di bakasan aik na di toru ni tano yang kutunggabe si sobaon manak si oloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalan na ayhona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinono marima ulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam ai di nauno mari rodi toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehova ari paradian nanai jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasangopomu do natorasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehova debatam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripen ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behapat dok ni debata taringok tupati na sapului, odo, ahudo Jehova debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhod dosan ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na sugoroha diau alayasi rohaku di akan na maribu-ribu akan na marholong ni roha diau naso mangaolosi patiki atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulaho patik nai martangiang mahita ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulaho no bartu patik mi amin. Unuk roha
tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pergugo na suatu dosan, sitoppa na sanadong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalason nami di patikmu, imi marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narwai, naksian Sumatera Barat, alamat Nuaing, Jalan Mujair Cahaya Garuda, Mensin, nomor 26, RT 04 RW 0 Sia, masuk tu wilayah opat. Nomor registrasi jemaat 04 Sada Sia. Songonima tikting dihita di bagasan nasa minggon. Tikting naso jinaha hodoh parhepengon ni huriata. Boima tajaha di bahat tikting naung di parade huriata. Penasaha ma tu seksi sekolah minggu laho pasahaton sosialisasi. Horas, Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Sobok Simanjuntak, Amang Inang Sintua serta Parhalado, Jemaat HKBP Pasar Minggu, dan juga seluruh Jemaat HKBP Pasar Minggu yang datang beribadah pada pagi ini, baik di gereja maupun live streaming. Izinkan saya sebagai perwakilan dari Seksi Sekolah Minggu ini untuk memberikan informasi terkait tentang Parheheon Sekolah Minggu pada tahun 2024 ini. Sesuai dengan tema HKBP tahun 2024, yaitu Oikumene Inklusif, yang mengatakan di mana diharapkan HKBP dapat menghadirkan kebaikan bagi semua orang. Untuk itu, kami dari Seksi Sekolah Minggu mengajak adik-adik sekolah minggu untuk berbagi kasih dengan mengadakan kunjungan kasih ke panti asuhan Hisu. Adapun panti ini terdiri dari 17 anak
secara keseluruhannya mengalami difabel dan terdiri dari beragam latar belakang agama dan sosial. Kunjungan kasih ini dilakukan pada hari Sabtu 9 Maret 2024. Karena yang boleh datang berkunjung dibatasi jumlahnya, maka kami hanya mengajak perwakilan anak sekolah minggu sebanyak 12 orang. Sehubungan dengan hal tersebut, kami memohon bantuan kepada Amang Inang, kakak adik semuanya, untuk boleh ikut membantu atau berpartisipasi menyumbangkan keperluan yang akan kami berikan untuk panti asuhan tersebut. Di antaranya, Pampers anak ukuran XL dan XXL. Yang kedua, Pampers dewasa ukuran M. Yang ketiga, beras minimal 3 kg. Yang keempat, cairan sabun cuci piring Sunlight 650 ml. Yang kelima, susu bubuk Denko Full Cream 250 gram. Yang keenam, santan saset Kara. Yang ketujuh, tisu wajah. Pengumpulan sumbangan dapat kami tunggu hari ini di ruang serbaguna atau apabila ada yang mau memberikan keperluan yang akan kami berikan untuk panti asuhan tersebut, untuk lebih baiknya dapat menghubungi Kak April dengan nomor telepon yang dapat dihubungi 0858 1110 1992. Saya ulangi 0858 1110 1992. Adapun sebagai acara puncak dari Parheheon Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada tanggal 17 Maret 2024. Mengikuti ibadah umum siang pukul 10 dan acara puncak tersebut berupa penampilan persembahan pujian dari seluruh anak sekolah minggu serta pentas seni. Dan atas perhatian dari Amang Inang semua, kami mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang dan Inang serta kakak dan abang yang mau ikut serta membantu kegiatan sekolah minggu dalam kunjungan kasih ke panti asuhan Hisu tersebut. Sekian yang dapat kami sampaikan. Mauliate Horas. Tabebege makor siang pengungkor ama.
sambil pasahaton pilihan na perjolo sada A dohot sada B marede mahita siap bukwede nomor 20 ayat sada sahatro seudutna. Damini debatana sumurung sian saluhuna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus barita nauli di minggu sadarion di naung masuk kita di minggu paduahon di minggu-minggu
naginuaranna minggu sengsara manang di masa-masa panonon di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus di minggu okuli sedarion ima natar surat di buku ni Parpesalmen biddu sapulusia mamuka sian ayat walu saha rudi ayat 15 tapai hutihu ma diaka bibilta di ayat walu saha rudi ayat 15 usaha marihita sun denggaddo patik ni Zahuba tau si pasabam roha si tongdo panidangion ni Zahuba di pabisuk do natubuk marroha tigordo patik ni Zahuba akasi palas roha pitado patik ni Zahuba dipatiur do parnidaan pitani parsobau tu Zahuba do nahot toktong hasitonga do aka uhum ni Zahuba tigordo sudena umarga do akai sian mas do sian sere palaki nagudang situtu tumonggi do akai sian situa ni luba dohot tanggule naposompe dapotan si paingo do hinorhonni gudang do upani na mangaraduti akai tungise ma nauboto aka haliluon saise sama dosa aka na sohuboto palua ma huhut na posom sian aka hagi jangon ni roha asa unang ahu dirajai disipe asa lias zalabotor ahu sian pangalausion nagudangi ope sailomo maroham di aka hatani pamangaki dohot pakatayon ni rohaki tujulu ni bohim ali Zahuba partano batuaku dohot si luluhon aho ima sahak ni turpukta horas selama hari minggu ma dihita saluhukna riana hinahulongan ni Tuhata ala tabigin aking sosialisasi sian seksi sekolah minggu tu dohonon nami do parzulu taringot tusi sangat berterima kasih karena bisa mengembangkan dan menerjemahkan arti dan makna dari tahun oikumene inklusif. Kita harus menaburkan kebaikan bagi setiap orang bahkan ke bumi ini. Tuna sosa haporsiaon, tuna sosa suku, do akalan na asing. Saya yakin seksi-seksi yang lain dan mungkin punguan-punguan kor karena kami serahkan itu untuk diterjemahkan bersama-sama bisa melakukan hal yang sama menjadi berkat, saluran berkat mungkin bagi jemaat warga-warga sekitar kita ini juga yang mungkin bisa menghadirkan non-Kristen di komplek gereja kita ini, mungkin seksi-seksi yang lain bisa untuk menerjemahkan itu atau mungkin punguan-punguan kor bisa juga melakukan aksi oikumene inklusif itu. Posdorohanami sudihita patupahoni undang sibuk kita di rutinitas markur, marede, marpungu tanpa eksin yang bisa kita lakukan menjadi berkat di tengah-tengah dunia sekitar kita. Jadi mudarong kak rohat tanah kaneng mangaliab boras setabi
haru nakik tahe Pampers. Ya, dah kola Pampers dan nakik ku bigi do Pampers na belga. Iya kan? Ini juga bahagian dari perhatian kita kepada masyarakat di tengah-tengah bangsa kita ini yang membutuhkan uluran tangan. Manginang makatai taringot tu jamita sadarion di minggu okuli namar lapatan sai tongdo mangarana mataku dopak jahuba. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Dienek do gabe tema sentral ni turpuk sadarion suddeng gaddo patik ni jahuba. Ditikki merguru malua hita kamanginang bahkan tikki sekolah minggu takas do diajar hotu hita. Dia do pangaripunan ni patiki. Molo parjulu tapahami patik ni debata ima naking na ni janhahon ni amang situata patik sadarion patik parjulu satu pasa puluhan nak pedak kola ni upat orang penon aleta kasdo diajar hon nang marhite bibel taon nang dia kapar guru malua hitana julu dia do pangarip anda tahu nak kek sarengarnya demunai dia do pangaripunan ne patiki iya naidok ngamang situ apa dia nganima alai dang gibigi halakat dope pergita kasih ala taburu tongkormu apa inti dari hukum Taurat itu gugus bek kamu dak kubigi ya kadang kok bah ini kadang zaman ini sudah harus seperti katekisasi ya biar lebih interaktif ya agar lebih sedikit interaktif jangan hanya ketika mendengar tapi kadang kita harus interaktif ahinang amang ai songong guar munaido gita bergema kah buah bergelora do holong ngeroamu ai kan ido gita kasih gita surga bir luar biasa. Berarti kita kasih itu betul-betul adalah orang-orang pelaku-pelaku kasih yang sungguh luar biasa. Amin. Ido tong. Jadi ido pangaripunan di patiki holong. Dia menyadong dua bagi dua. Maka holongi debatas yang nasaroha pikiran ate-ate doh maka holongi dong ajolma sian nas songodok diri niba sadiri. Moro di patik ngisi musai dihita aliran reformat gereja reformasi dibagi mai patik parjulu satu paupaton patuduhon holong tu batang doh patik palimahot satu pasapuluhon holong tu alai disuraton inang padita timbul gol karya neng guled do pendeta resort Pulau Jahe sekarang yang melayani di Jerman dulu di bahan sermon nami sermonnya kapadita dak sudewi huria kamanginang punya tatanan liturgi jalanaulo makatahon doho patupahom majaho patik di huria-huria huria Jerman mai umumma ditiki di sukuni nangido ninna bahasa di huria Jerman dang dihatahob bepatikon dang masuk dion bahagian di liturgi nasida tidak mau membacakan hukum Taurat itu di dok maninna itu dituliskan dalam buku sermon distrik surat toninange halusnya lagi jepek go haruso nizahud do patiki tiap minggu dan robe zol member minggu inna hulan itu lusnya lagi ya sedangkan hukum Taurat itu tidak dibacakan orang sudah takut tidak mau lagi gereja itu inna lusna sekalipun inang itu katakan belum tentu kita yang tiap hari minggu
mendengar dan membacakan hukum Taurat itu, apakah itu dari hukum yang Musa terima atau dari firman Tuhan atau mungkin dari kompesi atau dari RPP, belum tentu kita yang selalu mendengarkan pembacaan itu lebih melakukan dari hukum Taurat itu daripada gereja-gereja yang tidak sama sekali membacakannya lagi. Itu badok nenangnya dang nagabe tuhuria nasomat zahahob be gabe halaki seolah-olah tidak hidup lagi dalam hukum itu. Imah torangan ninang padita timbul golkaria buru nenggolan amanginang diturpu jamita sadarion muladong di doko perpesalmen songon lapatan ni minggu okulion say mangaranak do mataku tu Jehovah. Mataku selalu tertuju kepada Tuhan. Itu pertama mengartikan bahwa saya selalu tertuju dengan firman Tuhan. Bahwa kehidupan saya selalu tertuju kepada hukum-hukum Tuhan. Bahwa hati dan pikiran dan kehidupan saya selalu tertuju kepada perintah dan larangan Tuhan. Ido mulai dok di Psalm 25 ayat 15 ayat 8 minggu okuli. Berarti hidup kita betul-betul bukan hanya berada di dalam Tuhan, tapi betul-betul kita menghidupi apa yang Tuhan firmankan, apa yang Tuhan berikan menjadi aturan-aturan yang harus kita jalankan di tengah-tengah kehidupan ini. Ido badido ibana sudeng gaddo patik ni Jehovah. Sudeng gaddo patik ni Jehovah. Buru tabayakot songonon. Sugari negarawan dangadong amanginang undang-undang. Tidak ada aturan. Saya yakin negara ini betul-betul tidak punya arah, tidak punya tujuan, kehidupan yang antah berantah, semua akan tidak tahu kita bagaimana. Sekiranya negara tidak punya undang-undang, tidak punya peraturan, sedangkan ada, tetap bisa tidak terarah. Tetap juga manusia dan masyarakat, bahkan orang-orang yang di dalamnya sendiri tidak menjalankan itu, sekalipun sudah punya rambu-rambu. Jadi tadi gue perundang-undangan non, aturan-aturan non, ibarat rambu lalu lintas. Haru adong do rambu lalu lintas mengatur hitak kamanginang, tongdo dang bui teratur, tongdo ikom macat. Bahkan adong ko nama jakit sian trotoar, asal mabui diterobos, ujungnya macet sudi. Ya dong betong bolo persepeda motor kan ditor yang katiban motor naik tu trotoar dia terhambat lah yang lain semua menjadi kacau. Ada yang kita ulu songoni bersepeda motor ate sampai tu trotoar yang ibana naik tonga-tongai. Ya, ada yang gua mahubulu sehali. Ya. Ya, itor ini yang mau ke Bulbu. Kan boleh tonga-tonga dong dosa meteri kan? Ada gangnya itu setengah meter itu itor yang ibana itu sih kan? Iya, banyak seperti itu. Sedangkan ada rambu-rambu itu semua bisa macet, semua tidak bisa terkontrol. Songonima pernguluonon. Nak pesomalna perbandingan dan nutup hati ini di bata omma. Molo diciptakan ada undang-undang da baru contohnya di tonga-tonga di bangsa taunak kamanginang biasanya ada yang disebut uji tes. Kanikonaronggo uji coba. Uji coba itu melihat apakah dia baik, mana lebih baik, kebaikannya, efeknya, positif dan negatifnya. Baru itu ditetapkan kembali. Alayang gopatik nih dia bata. Dan ngadok siujiut di si. Gak ada penting diuji di situ. Ima bedana patik na binani zolma do patik na ni bani
Debata, dengan dong bui menguji. Molo dilihat debata, patik nah hatana tutong-atongan di portibion, marhite-hite si musak kamanginang, nggak ada boleh yang mencoba itu. Dengan dong bui madokoni diuji majopatiki. Diteslah dulu. Bisa berlaku atau tidak? Tidak ada satu orang pun yang bisa. Itu perbedaannya dengan hukum-hukum yang diciptakan oleh manusia dengan hukum-hukum yang langsung diberikan Tuhan yang adalah firman-Nya itu sendiri. Alanido akamanginang matsa yargado hatani debata, matsa yargado pati ni debata, dia magunana amanginang haci do memang hatan itu hatai haci do patikna molo di Heber 12 akamanginang ayat 10 sada dirok songonod disi nasa pamit cangion pamit cangot tutu anggo di hama masana dedalas nirohai hilalaon. Ketika kita mendengarkan firman Tuhan, ketika hukum Tuhan diperhadapkan dengan kita, tentu kita tidak merasa nyaman. Bahkan kita merasa tertuduh, merasa tersakiti. Ulu idok unakko manakko. HP hita baru manakko. Baru makilalata. Tertuduh kita kan. Merasa kita menjadi orang terdakwa. Merasa kita menjadi orang yang tersangka. Tentu pahit. Hidup bedidokoni. Anggo di hama masana dadalas ni rohai hilalaun. Tung arsak dok ninna di Heber 12 ayat 10 sada. Alai tahilalama. Apakah kalau itu Taurat itu menegur kita? Gunanya apa? Disitulah makanya dikatakan termasuk Martin Luther sendiri yang menciptakan katekismus besar dan katekismus kecil menjadi pegangan kita secara khusus untuk anak-anak di dogma bahwa hukum Tuhan itu adalah betul-betul mulu dihata-bata di dok si parorot hadang cermin, sedangkan kita punya cermin amanginang dijabu belum tentu do bui tabereng buhit tay sa sitonga. Sedangkan kita telah berhadapan langsung dengan cermin itu, belum tentu kita bisa melihat wajah kita yang sebenarnya. Ya tu si hamudo terjemahan nih. Saya yakin semua kita tadi pagi bercermin. Ada ngorakat samuna khusus segejengi tibuni lamari munai kan mulai setoro gijang teride mulai pakna sepitu gijang mungkin praktek kok kamu nak ngaso manau bereng ibana mulak kai nara ulu di praktek ko nitiup tasna kan ngaso manau inna kan maus di bereng ibana saat nak ibana gereja yub busa lugu uki daunggo moru do badaku. Apalagi model zaman nehemponon kan bisa kita berkaca sendiri. Allah yakin doamu itu cermin dunia. Belum tentu bisa menerobos kita mengenal wajah kita yang sebenarnya. Jadi kalau dikatakan Martin Luther seperti itu amanginang, patik ngide bataga besi parorot gabe sorminan menjadi cermin dalam hidup kita ini bukan cermin wajah yang dimaksudkan itu. Tapi cermin yang bisa menerobos sampai tulang-tulang kita, sampai kepada hati dan roh jiwa kita diterobos oleh firman atau hukum Tuhan itu sendiri. Hidup badidok nagabe si parorok do patiki di tongat-tongata. Manginang tu dia mahita ditogihon turbu jamita sadarion. Perjulu didok si Daud diturpukon. Sun deng gaddo patik ni Jehovah. Tau si pasabam roha si tongdo panidangyan ni Jehovah. Di pabisuk do na tubuk
marroha. Sekalipun firman Tuhan itu pahit, sekalipun hukum Tuhan itu pahit dan menegur kita sampai kepada tulang dan ubun-ubun kita, alai diaka nama kaposi patik ni jahuba nasai makkanguluhon hatani debata didok dipabisuk do akka parroha natubuk meroha. Tuhan semakin bekerja bagi dia sekalipun itu pahit di tengah-tengah kehidupan kita. Hidup badidok di sada Korintus sada episteli nak keningi. Nak taringot Tuhan dua uni. Nak taringot tu Kristusi. Pola didok apostol Paulus. Haotodo taringot tu silangi di rohani aka nalaho mago. Bagi orang-orang yang betul-betul tidak mau menerima apa yang Tuhan firmankan, dan firman itu yang telah menjadi nyata dan menjadi daging di dalam Kristus, betul-betul kita bisa semakin buta dan dibutakan oleh dunia ini. Tapi bagi orang-orang nama dok songos sidau diturpukon sudeng gado hatani debata, sudeng gado patik ni Jehovah, yakin dan amanginang, jika kita seperti itu, hidup kita ini akan semakin terarah dan memberikan yang terbaik di tengah-tengah dan di hadapan Tuhan itu sendiri. Alanido halaputi jalhangoluhom maka manginang. Nuaing di tingkat pengajaran. Jadi saya dokonor do nala taringot tu spesifik patik turpukon. Akapahoput tak kamanginang. Saya dohono kudo tu hitak kamanginang. Unak tapikir hita di alam ni kehidupan ta akamuk tau pukta nasa Sumatera ibe dang disibe hita alang mengulu hita di dunia na sangat luar biasa perubahan-perubahan, apalagi ma metropolitanon. Dakoto ikut saya sudiru hita kamanginang mencermini pola hidup kekristenan kita siap bibil tahun manuru anak kota martangiang mangapil patik ay mulutik kisikola na anggona sikola di bona pasugi do biba anak kamanginang ala langsung didominasi orang-orang Kristen sudah do pe persikolah dihitani komaredde do pe martangiang baru masuk tu kalas bolo hamihian ikut jolo pasosoro do pe patik baru pe masuk ma tu kalas nuaing dang jupak kita besongoni. Semua tergantung kepada gereja-gereja. Itu makanya kemarin kami membahas manginang dalam pengembangan prospek pendidikan unang benyak kolan nilai hukalwar honu tekkeni kadang jolmana pedak kutadda holar roak min ada mang minta nilai inna baik perin kuteken sobo tu isi solmani sudah putih cia bulu dangarong itu orang cia bulu ama iya manang nai boto patik dang binotoi kan manang nahiau berminggu dah kebotoi nah piting haluar sekator dibuat persikolanna cia bulu kuteken doi sudah. Jadi ya mudah-mudahan karena jujur amanginang kalau semua ini digerakkan di gereja kita kelas pendidikan agama sudah saatnya untuk dipikirkan oleh seksi pendidikan. Dibuka ada kelas agama entah masuk sekali seminggu dan semua digabung mulai di apa yang tidak ada guru-guru sekolah mungkin SMP, SMA, mungkin sekolah. Asa dia tusi. Dak cukup holan nomor guru meluai, dak cukup holan na sekolah minggu ipe molo takkasak kamanginang. Ai molo halak Yahudi tuk takkas doidok. Ikon azar honom mu tiki modo-modo po. Tiki dungo ho, tiki merdalak-dalak ko, di dia ho tinggal. Dan memang itu dibudayakan mereka. Makanan luar biasa kalak Yahudi satu noeng. Jadi nak kacik ruamola Israel itu didominasi Yahudi, bahasa pistar-pistar halaki jago-jago. Memang mereka sangat taat. Dan orang terpelajar mau berjuang keras belajar. Baidot tong nasida. Jadi mulu
didok lelu cope 100 dokter Indonesia saya ada dokter real jauh di daktaralo. Dah memang kena kuat tadi tong dah. Kan gitu. Karena apa? Kegigihan mau belajar. Opiak kamanginang ikut takas do hita bohado tu regenerasi mulai kapau putaya kamanginang sejak dini asa bui songon panidangion ni Raja Dapiton sudeng gado pati ni Jehovah yang menuntun dia apa yang diinginkan Tuhan, larangan dan perintah yang harus dilakukan, yaitu firman Tuhan itu sendiri. Jalanau marga kamanginang diturpukon pola do didok umarga do patik ni Jehovah sian nasamas dohos yang sere palaki lapatan namas yang paling tua lebih mahal imang uluna dohos siat tanggule dong dua dangat tu sihamu beona sataba berbeda haram mata bata dah ya cak suri be mampoto tangguleon adong dua tanggule imam jemolo sarang lebah itadamu do he sarang gilowe itadamu do manang daldal itadamu do be nama itadamu amangu lafisa nama itadamu dangol lai taon unak sewalania langi hamu do burger rate tanggule itadamu sarang giloba lebah loba pi macam-macam bo loba na belgai mai aung go daldal kan sarupa do sarang dia alai mersi belgai ukacik ma paduit ni loba bodo daldal geleng-geleng adang nyatu siau manang hape anggu ya mang dangol leh alai to emang gajang mungkin dak pola 30 hari nabi au amang inang marzami taizo dok mung gajang ori tanggule boleh heberek kamu sarang loba lokok mai si sudi merunai disima madu-madunai sudi dan itulah yang diperas mengambil madunya ido tanggule ya alai adonggo perbue namera mulu di hutan hami tangguli di dok warni mulu laupung i martobak upung buat tangguli dah ninna jadi dia sangat manis dan adongi di tahun kan itu jadi tapi itu menuju kepada manis yang sungguh luar biasa mulu di dok Raja Dabi di si umarga do patik ni Jehovah sian mas sian sere palaki dohot umarga umanis ya tanggulin dang adong be na umanis ya madu adong go be boto hamu no manis ya madu baina marana tumi bukan ya sekalipun banyak kau kamu mulu madu godang petal langi oni dak penyakit gula hita sekalipun dia manis buktinya letakkan aja madu itu tidak akan pernah semut datang ke situ mau lo madu asli bana amanginang langsung diambil letakkan aja di situ semut tidak mau datang padahal dia adalah manis bah ima keunikan natong jadi ngasal dibani istilah-istilahi alai wasa sapero pengakuasani om mahalak nasai betul-betul dia enggak ibana ngolu napati urhon na mengarahkan na menguasai ngoluna holan hata ni debata pati ni debata lebih berharga dari segala-galanya di tengah-tengah hidupnya ngamaul bepaniddangion na songono dihita kamanginang sudah sulit buktina sugari mararisa margamu sederion hula-hulamu, tulangmu, pasti do. Boha, lusiamu may rohamu ade. Dakpol hurok. Ya, pasti do iperjulu halapu tata. Ay masuk ke kami di pungon ni tulang, morak don, ina kan. Au dong atu da badak pola on tulang do. Sotong mati bah dua dang di ai dia do nasi mereda dua mu ai dak tulang mana putih tahe itu dah sotong mati bah rupang dang ro tulangi mana putih iba inna kan ai do tong ubu do jabulan piniu bay samara pasu-pasu ni tulang pitu cudut so ada ada doi Tuhan itu malio pasu-pasu ada setiap ka tulang dah
Ya tuhatta ido ruhu doi. Ale molo marga do dihita patik ni Jehovah na tahilala. Molo didok contohnya Psalmes 110 sia ayat 105 akamanginang hatamido sulu-sulu di patu. Jala hati urut di dalaku. Ini adalah bagi orang-orang yang hidupnya menyatu hanya di dalam Tuhan. Hidupnya yang selalu hidup di dalam terang hukum-hukum Tuhan. Bohama hita kamanginang. Mengulu di bagasan. Nasai makari kotop parsaoran. Dipatik ni di bata. Dohot hata ni di bata. Ido topik minggu sedarion. Sudeng gaddo patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Alanidon minggu-minggu sengsaraon. Bulu ditogihok kita. Mangatusi habisuhon ni debatanok papatarhon holongna. Hata ni debatanong gabi daging di bagasak Kristus. Dang boy be marmiam-miam ganun apor siya di hata ni debata. Alun nung ngikot sa kabona manguli ba na di bagasak Kristus songon hapataran ni holong dohok patik ni debata. Di bagasak kita. Naikos sa gomal tu hita. Hidup selalu di dalam terang firman Tuhan. Karena itulah yang menuntun kita, menguatkan kita, memberdayakan kita dalam segala kekurangan dan kelemahan-kelemahan kita dalam perjalanan kita. Perpudi mak nang mengajak kube Tuhamu na terdiri atay nama buat danak lumban turuan ya. Jadi mahudok kon na konseling itu hamu. Mertua mahamu berbahagialah karena Tuhan telah menitipkan berkatnya di tengah keluarga kalian berdua. Hudokna pazupang hita sama-sama samu piga na pinasupasu di huria semasa hamilison adong dope na suzupak perbuin ni bortianna alai hamunung nga dileon alanido mulu halak batak danak artanau marga. Saya katakan kemarin, jangan besarkan hanya menyediakan apa yang dibutuhkan dalam kehidupannya sehari-hari. Dan itu harus kita rubah. Unang pokok cita, opak dan aku dah ikut pikiran do opak jabu inna kan ngapain lu jauh itu na tu memikiri. Bahwa opak jabu lu 10 yani lihat Tuhan ikut pasong-songom 10 jabu. Aisyah soal itu kadang konsep berpikir tak. Ayo no mamang dek denahon nangko pele sedebian non halaki jewin lu jebe itu mikiri biji itu harus pasti kolah notoni tongi be mikiri jebuna ya kalau boleh ya nggak apa-apa tapi jangan paksakan dong kan itu bau nangko saya biji sedok dang pikir bapak kudu inuk kudu mangulu inna dong jangan rongi jangan oke pikiri pertapakan nami menang jebunami karena tidak ada itu. Dan nabiting iba di bagodang-godang di bagasak kata ni debata di pasik kolahon ba borhak marjalang sakitan sonido na julu jangan terfokus di situ itu adalah harta titipan Allah alanido mulu tahamoleteho ni binahamu masih dini di bagasan hata ni debata tugu hamu asabuy song Raja Daud song diturpukon didok ibana musi di nguluna Umar garo patik ni Jehovah sian mas sian sere palaki dohot manis marga siat tanggule dia harus menyatakan itu nanti di tengah hidupnya segala sesuatu yang paling berharga dalam hidupnya adalah hidup di dalam terang firman Tuhan bulu jupang bulu nasunguni pugus piba mampu mamekel noengon mepugus terus marsak ada ay barso bemulu kan hidu no ingon terus marsak arsak ngai boto hamulu aha ayar tani halak sa dikirai kan hidu kita kan selalu melihat ke atas nak saya bereng gijang malo saya binereng tu gijang mahuwa do iba tertuk-tuk nak si binireng atuk tu gijang ay no ingon stress colma ngapugo si bana tok sa inay bana
agak siahaya teh, agak nalau sokik, hacit, kan begitu sekarang. Ya, biar kalau dia hidup di dalam terang firman Tuhan, boton nama serek ni roha. Taulah bersyukur, mau dalam kesusahan, mau dalam kekurangan. Dohon nama marga siam mas, marga sasere palaki. Ai didok pasabam rohani. Jadi dia selalu tabah apapun yang dihadapi. Ketika anak itu kita bina sejak dini. Ibak sehudok mulu gurang hepeng mulu beturuan do inang berunaban. Unak pabuah-buah tu dak dana kina gurang hepeng mo. Dan denggani. Gak bagus itu, cara mendidik kita juga harus berbeda. Bau nangat tongalani asini roha mang tahe. Asali palean, kecil teranja-anja besar. Tak perlu boleh buah-buah gudang mas dohot sere palaki di jabuniba dohot piga nomormu rupane deposito piga hamdak boleh sejak dini jangan langsung kita umbar-umbar gitu karena anak itu akan merusak dia. Bahkan dumengga do patorangon sederhana. Ya nak pesa dicaki hitam gak apa-apa lah. Mau lihat marok kamu tuh Tuhan ida, Tuhan memberkati dalam tumbuh kembangnya, tetap ajar dia di dalam firman Tuhan sama seperti pesan firman Tuhan hari ini bahwa firman Tuhan itu sempurna, menyempurnakan segala apa yang ada di tengah kehidupan kita. Amin. Martang yang naita. Mau lihat rohana ami di Tuhan. Takasdo hatam songopani dangiun ni Raja Daud. Marga do patikmu hatam. Sian nasanadong. Sian mas perak di tonga-tonga ni perenguluan na. Ai di pasabamido rohani ganu jolma. Di pergugui yakka nagali. Jala di paserep akka naung majalo ulibasa siakko. Daholam marhite patikmu dohot hatam do. Mangajari hame, mangatusi hame, disudi rumang ningulu, napi nasaha mudi hame. Alani Tuhan sai perbadiai mahame, lam mangargahon hatam, makarikoton perguruan di hatam, asa sai patikmu hatami, gabe ngulu, dohot nama ngatur hanguluan nami sudeng gaddo patik ni jahuba nama ngatur hon parengguluan nama cedinggan do pakirimon dia kana porsia diho nunga di papatarho patik mi merkiti pakokopom di bagasa Jesus Kristus asalam sada kana porsiai di lomoni roham merhiti panubusiommu alani unang sirang benguru nami Tuhan syakko naong di pasadaho hami di bagasa Kristus Jesus asa say sakabona hami Tuhan dohoto di bagasan hatam nang patikmu di bagasan ngulu nami pasu-pasu make keluarga nama buat danak sididion sadarion leo dinasida ai pason torang ni roha manugu-nugu mangajari dak danak nauk pinalumehumi asai burmagudang Tuhan hobartu ajar nasyakko anggiat Tuhan gabe anak no bertumbuh di bagasan hapor syaun tu Jesus Kristus ibana di dalam magudang dak danak nani lihome atau ngali Tuhan pasikok mah parsauran parmingguan nami sedarion di bagasan khatam mariti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dehitang tapasa mapiliat tak
Masuk mahita tu acara padidion nabadia Maredehita 140 ayat sada doh ayat 2 dia 2 non jong make keluarga dengan anak. Oh Jesus, my Lord, do poso Sai Roma mamaligi humajalo Ibu anak toras na nasida betuso Ay naing pasaton na tuho dandanako Martang yang mahita. Ali amanami nariban wagijang naroro hami tujulum mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anak kommu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangeahi hanguluan sugut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan natoras nidak dana namabuan sididion sedarion. Tangi hon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liap portibion ninna madok aka sisianna. Pudai hamu masaluhu bangso. Diri hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot todi porbadia. Ajari hamu manasida mengareduti saluhu nahu to nahoni tu hamu. Jalaingok ma. Saido nganakku do hamu gano pari. Rasi rasa ro azal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot ni di dapotan hanguluan. Alaina so porsea honauhum sugut. Tangihon hamu madohot hata ni dewatan natar surat di Evangelium nesi Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di zama. Alai dipicang akasisian naima nama buah nih. Jadi dong diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Luas samu maka danakiro tuau. Unangorai hamu nasida. Ai diakka si songonido harazaon ni debata. Natutudo nahudokon tuhamu. Manang ise ibana majalo harazaon ni debata. Anggo sosongod danak dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akada danaki. Dia pehom matangan na tu nasida. Ma masu-masu nasida. Atong di hamuna natoras ni dana nanaing majalo padidion nabadia sadarion. Hati dako kamu majolo hapor siyaw munay rak mahamu madok. Atau ngalusi hamuma hatana husukut tonon tuhamu. Di pangido hamu nuaing didion akada danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusna di pangido rohaname. Behana ulu do hamu maudaya nak komunao nasadiboto jala di huton nasida hatani debata alusna naulu do hame.
Nawolo do hamu marsuru nasida tu gereja, do tu perguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna nawolo do hami. Atong tapasahap marasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiai romahamo tujulo. Ale Graciela Elizabeth Serenauli Lumbantoruan. Hudiri maho tu bagasan goar ni di bata ama. Dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai di ramoti di bata maho. Di habobongo mon tu bagasan harajauna. Rudi san liling ni lilingna. Amin. Tetap di sini. Tetap. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah upasahat hami dak dana kontuho. Jalari zakon horo nasida gabe anak komu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panian dihanguluan nasa liling ni lilingna. Asi maroham doho diakana toras ni danakon. Sai pergugui jala jari manasida manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaomo. Amin. Mulak mam. Jongjong mahita saluhukna marede mahita nomor 145 ayat sada. Ali di bata amanami na di banwa gijang horo haroroan ni saluhut si lehon naringgan doho nasa uli basa na mauli utus. Basa hami masyan na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo magiwa na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siyak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Uhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadda hami gudang ni silehor-lehomi tu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan name. Amin.
amanami nadi banua gijang sai pinorbadia magoarmo sai roma harajaomu sai sau malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang leo matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalo hamuma paso-paso sian Tuhanta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatamaho disodakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala saya sima rohana midaho didopakon Tuhan Dewatama bohina tuho jala di pasorhoma damena tu toddim. Amen, amen, amen. Zuluma keluarga. Sona somal tijulu hita masalangan ala dong na abad di dion sadarion.